Fitrah dikeue mata geutanyoe. Meunyoe andai kata hana taboh fitrah, baki tajak gantoe boh meuntée. Tanyoe hana ngon taboh fitrah. Bak malam sampai malam uroe raya, sampai ngon detik-detik geubagi fitrah bak beungoh uroe raya meuseu meunan keuteuntuan dasar, tanyoe hana tareumpok jok. Na keujadian jameun bak Saidina Utsman. Saidina Utsman bak saboh beungoh uroe raya fitrah, han geureumpok boh fitrah kareuna tuwoe. Kareuna tuwoe hana geuteuboh fitrah, lheueh seumayang uroe raya barô teuingat geuh nyang bahwa gobnyan gohlom neuseurahkan fitrah. Neucok saboh unta nyang cukup lagak, ataupun geucok saboh guda nyang cukup lagak, nyang guda nyan meuhai yum mi. Geucok guda geupeubloe bak beungoh uroe raya. Ibloe lé ureuëng deungon hareuga nyang lumayan mahal. Geucok péng daripada bloe guda, peubloe guda, geujak bloe lamiet saboh. Geujak tanyong pat na lamiet nyang ukoran seb péng saboh unta nyoe. Na ureuëng peubloe lamiet keu gobnyan. Geucok lamiet, geupeumeurdeka. Geuniet keu geulantoe fitrah hana geureumpok boh. Lheueh geujok, lheueh geupeumeurdeka lamiet, dudoe geumeureumpok ngon Rasulullah geujak peugah hai, "Ya Rasul, lôn silap lôn, tuwoe lôn, hana lôn reumpok boh fitrah. Teutapi ya Rasulullah, lôn ka lheueh lôn peubloe saboh unta lôn nyang lagak, dan hareuga daripada unta nyan ka lheueh lôn bloe lamiet, dan lamiet nyan ka lôn peumeurdeka. Nyang lôn neuk tanyong bak droeneuh ya Rasulullah, adakah lôn ék teugantoe fitrah lôn deungon lôn peumeurdeka lamiet nyoe?" Neujaweueb lé Nabi, "Andai kata 1000 lamiet engkau merdekakan, wahai Utsman, ketahuilah, tak akan pernah tergantikan fitrah yang diwajibkan oleh Allah." Brat, rayeuk bah. Bék tamayang-mayang deh. Bék tapike tanyoe nyoe-nyoe kon alah meufitrah pih, hana taboh sigoe ka hana peue-peue. Gampông tapeubloe, tacok meuh 30 manyam, tajak boh cot uroe, uroe raya keu geulantoe fitrah beuklam. Hai kab, hai lôb. Sabab fitrah nyan watée siat sagai. Malam uroe raya sampai ét beungoh uroe raya sigohlom bagi, watée nyan kheueh geutanyoe geuyue jak seurahkan. Karena fitrah identik dengan puasa Ramadan. Meunyoe Ramadan ka beurlalu, uroe ka meugantoe, maka rugoe geutanyoe sangat nyata. إن الله وملائكته يصلون على